Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cell Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for Repeaters Medical Badge for NEET 2022. आमचो देश आमचे राज आनी गोंय शार एके भाशेन सांबाळो आयचो दीस खरेंच खुशालकायेचो तर देवाची देणी सभा सायबिणी उदेशी आमकां फावो जाल्या आनीकूय देव आमकां तिचे उदेशी जाय ती देणी दिवं म्हूण आमी करीत भाशेन आयज मागतात.